Chwng haino hai tini phung aisiri siri TP Khorang habarokni theke phai sok pai phirukha, 46 Surma constituency o tabuk by election wngnani thangwi tongo. Abono tini chwng tini o jagani, o kamini lukurok bai o constituency o tongnai je lukurok bai kok salaina hinwi chwng tini phaijak. Abai kheno ang manpre tisanai koinai, twrwk twrwk phai yango, chwng borok bai kok salainani bagwi. Abai kheno nono swkangno TP Khorango lamsogo. Abai kheno chwng sai mankha, o constituency o by election batainani thangwi tongo. Hingke phiyaba norokni support le tabuk biyango, norok saboni yango norok support tongwi tong? Chwng to support kai to tabuk chini bubagrani khaichingmo no tongwi tongo tabuk hai khlainani hwnwi. Abai kheno o jaga o agi je kwcham MLA bo wngwi thangjak, phiyaba abo wng paimani yagulo tabuk haino hai by election phai tongo, hai diba? Hingke ba o by election o bo haino ST seat do to agi bataio, phiyaba taklai hingke SC seat o batainani thangwi tongo, Tipra Motha hai khe bo bubagrani tei dulmung bai. Hingke phiyaba norok le tabuk bobo hai ma nangjak o constituency o omo hai khe je bubagrani wngwi khoroksa sengkrak adong batainai wngwi. Norok bobo hai nangjak o constituency o batainani thangwi tongo, o 46 Surma constituency o batainani thangwi tongo khoroksa chuchru khaino, wngkha seat o, o SC seat o. Gabo khlaino nwng to saka thasingo wngkono rwnai hinwi, bubagra nono hamjago hinwi. Hingke phiyaba o kami amchai rogo le tabuk nini bisingtwi nwng sai manmani rok bubagra no support bangna? Bubagra no support bango ta, bubagra no support bisi bango. Hingke phiyaba norok agi o hingka hingke, agi o hingke bo jaga rogo norok je tabuk Bidhan Sabha election hai khe ba TTAADC election lai phaikha. Hingke bo jaga rogo norok agile bo mari rogo budogwi phaimani wngna? Aphuru rogo to chwng ko CPM rogo ri tongo ta. Tabuk khai chwng bubagrani khaiching thanani hinwi uansuk tongkha ta, tei bwswk din chwng bo bai thingjak tongmani ba. Abai khlaino taklai hingka hingke, taklai hingke norok bubagrani yang thangsinai hinwi no kha torwi phaimani kok hai diba? Hingke tangwi bubagrani yang thanani nangkha, abole kisa sawi da manno? Bubagrani yango thanani nangmani khe to chwng chini ha, chwng chini hani bagwi no ma thangsinai. Chini hano buino riwi chwng tamo khlaina ba? Chini hani bagwi chwng agoknani bagwi chwng chong tongo ta bwkhao. Hingke tabuk norokni uansukmung hingke o Surma, 46 Surma constituency o je bubagrani wngwi bataini bono pairinani o kok da? Mano ma pairinai le nangnai ta abono. Abai kheno nini mung, nini sinimung kisa rwdi. Nini bumung kisa sa. Ani bumung de Usha Debbarma. Chini uansukmung khe chini para amchai uansukmung khe ani bektigoto uansukmung je chwng chini tabuk rajani hoite chwng chini je Baburam Satnami, chwng bono bipul vote joy khlainani bagwi chwng joto chesta samung tang tongo tabuk, hor sal thuya chaya khlai tongo. Tai chwng je chini laibuma je age kwmai thangmani, o laibumano chini Pradyut Kishore Manikya je tisai twi phaikha chini jatino sicharinani bagwi, oboni bagwi chwng tabuk joto chesta chini chwng hano chini yapha tolani ha kwmai thangkha. Ni ha je kwmamani bahai khe kwmakha, saboni yaktwi kwmakha. Abo phaikha chini Tripura hasteo. Bangladesh ni je borok phai tongnai rok chini hano sek kabaikha. Plus je tabuk next je lai thangmani jeta sorkar tongmani, bo bwswk political khlai chini hano kwmarikha. Chini jatini joto manthai sokthai tongmani, bo joto bong thanino, bong pocket o no wng tongkha tabuk, bongni no ain, bongni no joto kisu, chwng joto jaga thangma bazar, hat bazar khainani chwng khaimaya. Chini jatino ottachar khlai tongo, bwrwi bwsano, chwla bwsano butharo, joto chini kotor kotor officer rokno butharo, chini bwrwi bwsani upro ottachar khlai, chwng abo sojjo khlai manliya. Tai chwng teibo sana muchungo ang deshbasino sara Tripura rajyo o sana muchungo je chwng bahai khlai chwng thangwi thanani. Chini Pradyut Kishore Manikya je tabuk jati hai chwng tongmani, i jatino butharnani bagwi buini jatini bongso rok chesta nai tongo. Chini i Maharaja, 184 raja king je sara Tripura rajyo o je age 500 bosor age je chai thangmani, i je chai thangmani imono, imoni laibumano je okra chakra tongnai rok kha sina nango. Chini raja je busu jora twi tabuk chini bagwi kha nangwi tong, jati hai mombati hai khe chwng tongmani, obo kintu mombati ya, obo kintu chini khutung bai chwng je age chini mabura phabura jati khaimani, obono, obo se hino asol jati. Mombati hinkhe obo wanjwi swnammani, mosal swnammani. Obo chini bagwi ya, chini jati hinkhe khutung borokni jati. Obo se chini main, chini Maharaja, chini laibumani prothom tabuk chwngno sicharinai. Oboni bagwi joto chini deshbasi twma Riyang, Halam, Jamatia, bo joto sinani wngthung, sichanani wngthung. chwng bipul vote chini i tabuk Tipra Mothano vote rwi jiti rwtani Baburam Satnami no chwng oboni bagwi hor sal thwiya se ekle chwng samung tang tongo. Miya bo chwng Santi Bazaro kosto khlai chwng watwi manjagwi misil khlai phaio chwng. Ani tini bo meeting tongo, ang tini kisa chamani pore hwnkhe chwng thanai, meeting o ongkhorwi thanai chwng, tarpore chini kaisa oro kaisa khub chini lukuni, chini committee ni kaisa borok miya hotak khe thwi thangkha, aboni bagwi chwng kisa tabuk chwng ma thanai, abo thangmani pore chwng meeting o ongkhorwi thanai. Abai kheno ang to sai mankha nini kok samani bisingtwi nwng to khoroksa bubagrani sengkrak adong wngna. Khoroksa nwng tong kosong tongnai luku yana hinwi chwng sai mankha. Nwng khoroksa bubagrani sengkrak adong wngwi chwng nini oro tini sinani muchungmani hinkhe norok to, norok ya joto Tripura hasteni borokno TTAADC chongmari o bubagrano vote rwui kwplai khailaikha. Hinkhe vote rwui kwplai khaimani bisingtwi tabuk haino hai oro bo Bidhan Sabha, bwskangni 23 Bidhan Sabha wngya sini swkangno by election phai tongkha, eko tei bisi kwrwi kha, tei salni salthamni yagulono. Hinkhe phiyaba norok o kami amchaio norok khoroksa barja manjak hai diba? Hinkhe nwng khoroksa barja manjak wngwi o kami amchaini borok rok le, o kami amchaini borok rok le besibak bubagra hai khe ba je Greater Tipraland da support tongna, na oro to kwbangma chwng sai mankha o 46 Surma constituency to kwbangma, tamo hwnnai kwbangma thwngkwrwng bodol tongo. Sanani thangkha hinkhe abo hai kheno CPIM hindi, Trinamool Congress hindi, BJP hindi, hinkhe Amra Bangali hindi, hinkhe Tipra Motha bo tongwi tongo. Hinkhe lukurok le tabuk biyang digi bisi kwbang wngkukna? Tabuk chini Kamranga amchaio chini Tipra Mothani 99% ni bhitre 60% chwng pura chini support thangkha, baki tai 30% tongkho, tai 30% next generation o borok phainai. Chwng obo ekbare guarantee ri saka borokno, chwng bo bujok kha, norok jodi nini phaiya hinkhai norok wnglak, nok phaina nangnai, chini jati sotta bikas nok sikarina nangnai, akai hinwi chwng bongno kokma rikha, bongno chwng bujok kha. Chwng kintu guarantee ri sao chwng 60% only chwng ekbare chini pura already wng thangkha chwng. Chini Kamranga amchaio chwng jotono no saka, chwng chini motamuti miya bo chwng samung tang tongo pura chini 60% no chwng pura agokjak. Hwnkhe abai khlaino norok taklai le, taklai le o by election o norokni khakamung hai khe bo norokni bisingtwi oro bubagra kwplai da twlangwi manno hai khe bo bubagra kwplai da twlangno bubagrani wngwi khoroksa sengkrak adong batainai chini candidate bo oro kwplai da wngno? Obo obossoi Baburam Satnami chini 46 nong Surma kendroni obo chwng guarantee ri sai mano bo taklai kwplai wngnai. Chwng bono kwplai khlainai, chesta khlai, chwng bono kwplai khlaina bagwi chwng chesta, ebong obo wngnai percentage bo nukjak kha chini oro je location je borok tongo, chini 99% ni bhitre 60% only thang paikha. Tei baki general o wanjwi bwsa tongo, obo simi no tongo. Jang chini bukung bara joto tongmani joto thang paikha. Chwng joto Tipra Motha o chwng obono chini last support, obono chini last kam, obono chini last chini ekbare chwng juddo khlainani obono chini kam. Abo khe paithago nini sinimung rwsidi. Ani bumung hwnkhe Kamranga para, hwnkhe ta ani bumung hwnkhe Sopon Debbarma, hwnkhe para hwnkhe Kamranga para chini. O kami rogo bobo bisi, bo mario vote rwnai hai khe bobono bisi kwbang support wng tongna? Obono chwng saimaya, jeta bui wngkha mano obono samni bwkha sabo habwi tongba. Chwng saimaya oborok le ang sabo thangya, ang sabo thangya, chwng siya. Abo nini mung kisa rwgwi di. Ani mung le Chandramala Debbarma. Abo khe belai no hambai o jaga bo phai chwng khoroksa chini mami bai malaikha, obo bo sai khna rwkha o jaga o, o kami o borok chwng kami kami abo hai kheno chwng habwi bo naikha, phiya ba o jaga o sudu bubagrani support mang tongo hai khe ba andro somari o vote rwui kwplai khainani o kok bang sai tongo. Phiya ba chwng tini twi jora, tini ni simi chwng ongkhorwi phaikha habanokni simi, chwng tini ni simi haino paithak jora o, election paithak jora chwng norokno ground report hai khe ba lukurokni tamo bo jaga o vote rwui kwplai khainai, bo mario vote rwui kwplai khainai, aborokno phunuknani bagwi chwng tini swrai swrai khe phunuknani bagwi chwng haino hai ongkhorwi phaijak. Abo kheno norok nai tongdi TP Khorang.